Rojo weş, yewşemeyo weş temaşekerdoxê erciyayê ma bi yewna yew bernameyê tarîxî û komel verba şima de yê. Seke şima zanê aşmê sibat 1925 de şarê kurd verba dewleta Tirkîye sare wedarit. Ma cuwa vero zî derheqê hereketo netewî yê 1925 de bername viraştibî. La ma o no hareket sero çiqas vindere erjiyeno. Çünkü no hareket hem hetî tarîhî kurdana zaf muhîm o hem zî no hareket sero zaf spekulasyon estî û no hareket goreyê vînayê mi zaf rind nêameyo lêkolînkerdiş, nêameyo nuştiş, nêameyo behskerdiş. Medya de zî zaf goreyê muhîmê xo cayê xo nêgiroto. No rid ra ma wazenê muhîmê bide no hareket û wextê û serekanê no hareket bide sinasnayîş û serekanê no hareket her wext yad bikerê, xo vîra mekerê. Ez bi no munasebeta heme şehîdanê Kurdistan bi hurmet yad kena. Belê temaşekerdoyê erjayî beşdarê nê bernameyê mi birêz Sîdar Bîngöl, Tahsîn Erîş, Felat Özsoy û Mehmet Selîm Uzun ê. Tahsîn Erîş û Felat Özsoy bi nameyê bi verê cû û cuwa pê xoverdayîş 1925 yew kitab nuşto. No ma îta de behsê na xebatê înan zî bikerê. Û Sîdar Bingöl siyasetmedar o, Çewlîgic o. Ma vac şarê ma yê Elewî dumarê Çewlîg ra yo. Ma ez wazena bi taybetî no bername de tewrê şarê ma yê Elewîyan ser o zî vinderê. Mehmet Selîm Uzun ma pîya no bername virazenê, şima nas kenê. Belê şima heme xêr amê, sarî çimon ser amê. Sarı çimi weşi. Sarı çimi weşi. Sarı çimi weşi, weşi ma xêr. Selam herkese. Spas kena. Belê temaşekerdo erjayê ez niwazena zaf derg û dila tarî ni hareket ser o vinderî. Seke şima zanê 1925 aşmê Sibat de Pîran de yew provokasyon virazya. Bi no provokasyon ser o hareket dest kerd bin serektiyê Şêx Seîd de. Yew demo kilm de heme Kurdistan de bî vila la heme hareketinê Kurdan no hareket ser nikewt û cuwa pê zî hem 50 ten Diyarbekir ame îdamkerdiş pa Şêx Seîd a û hem zî Kurdistan ame vêşnayîş, ame wêrankerdiş, ame vilakerdiş. Belê ez niha wazena ma verê şartanî 1914 û heta 25 ser o binê vinderê. Birêz Tahsîn Erîş to şima kitabê xo de zî giranî no wext ser o vindertî. Gelo heta 1925 şartî dinya yani bi taybetî zî. Şerê Cîhan ê yewna pê. Kerem ke. Yani aygo ma goştarî ke piyarin ri selam kena. Selam hürmetê xo vuna. Şarê wako hetun 25 zaten 25 herkes zono ke yani artık devletê Tirkon meydon hal bîb. Peki devletê Tirkon çinay ser çi qede viraştiye qet Türk bir devlet ama Kurd ni bir devlet. Mühim o merg enu fon bikir yani ma çi qede yani Kurd şar Kurdun çi şartondı. Şar Tirkon çi şartondı. Tabi Türk daha avantajlı ise ma, qe avantajlı ye imparatoriyim be, yo imparatoriye Osmanlı rağmen. Ama imparatoriye Osmanlı yo onu kerdayış cihanı yo ya eminir yani ya verine. Tor Alman kot harb o erd zafin dest biye erd kerdvin yani çara kerdvin Balkanla kerdvin Arabistanla kerdvin. Me kot Anadolu'ya Kürdistan başka cay haniyen dest nemendir. Feryora İngiliz hatun Çiğmev zaten başıyla Kürdistan guretip ama uca yo Musul Kerkük tartışmayı ben o capı maşkin dekur. Fransız hatun bin Xetim yani hatun bin Xet zaten guretip ser Xetiz Urfa Antep ay hatun guretip. Rusya zaten hatun siyağa yani çolik hatun siyağa emir vakt çağırır. Ama des hote yay şoreş Sovyet çê bi vakt Lenin şoreş çê viraşt. Ay şoreşa pe oncay ve yani Sovyet oncay ve pedşi hatun sınır serhata ve pedşi ama Türk vaşten ki ama mun harb zaten yo niyetin bi ki yo devlet kur yo netev biraz çünkü Türk hatun hak netev neyim ama itak terakiyim bi yo cemiyetiyim bi yo itak teraki yo avakardışiyim bi yo rexistiniyim bi serna avakardışa itak teraki da yani hazar nosey dedi zaten bir iktidar yani Türkçi aygo mavun Türkçiye salmışken Türk devleti salmışken ay zaten mon itak teraki bir iktidar o hazar nosey heşt dedi zaten Jön Türk hemen hemen mun Osmanlı devleti iktidarı yani. Her çi kadar padişah be sadrazam büyükler ama daha ziyade hüküm destiyimdir. Çünkü askeri yani daha zor komutan askeri ini wendayişi algo wendim ayib in yen piyat avat xusar yo plan keyn yani ma yo netav virazên ama çi qeda ma yo netav viraz yo netav burjuvazi ma Çin, yo ekonomi abori ma Çin. Ma Çin eser yo sini yo ulus bir meydun işte Fransızın yo ulus viraşt ama burjuvaziyim bi. Almanın ulus viraşt burjuvaziyim bi. Ama burjuvazi ma Çin'a ma çi qeda virazên o zaman ma pe destun xu virazên. Ek burjuvazi ma Çin'a ma xu virazên. Ma çi qeda virazên çi qeda on meydun ekonomi işte o dest a vakt dest Rumunu da gayri müslim vun. Dest Ermenimdir, destun mal yinser, mal yingin. Ay ser yo ekonomi xu virazên. O ama milletiz, milletiz çünkü yo bilinç Türkunduz yo ulus, yo neteviye Çin'e yani şar Türkunduz o neteviye Çin'e. O kadar maçı virazên. On aygo tuer rame işte Balkanla, Kafkasya rame, İslam aynun o Kürdun ma asimile ken ma on pihat ma yo devlet o kadar virazên. Ama itya Kurd bine ziyed çi qeda virazên ayra mecbur ki Kurdun gereka Tuna'yı bikiş, Tuna'yı vela kir, Tunus sürgün bikir. Aynı ser ancak yo asimilasyon viraz. En derhaq cevap maşkin daha ser rahat vinde çi qeda politika ard meydun, çine ser ard meydun. En çi çara başlakin des işte Mudanya Sevr est Mudanya peymanı Mudanya esta Sevr esta enuna pe zaten Türk'ün bine destin şikab yani nişkayn fahan hareket bikir ihtiyacınız Kurdun be ayrı des heşt hatun vistiyo o binata hatun birinci meclise yönet o binata bunu Türkiye ya bun çoğulculuk ve çoğulluk aslında Türk'ün ihtiyacı bu Kurdunur ve o yo çoğunluk yo çimiyatra. İşte ma Kurdun mevkihat ma demokratik o sistem birazın, ma demokratik yo anayasa birazın, ma hak Kurdundun, İşte o seme ayeta Kurdun on xu het ama en yo xapinayış tabi çi qede xapinayış o daha zaf 25 diyay Şeyh Said apey daha belli ben. Hani tun tunu insan von ki von aslında mesele Şeyh Said niye binse Kurdun tuay nebin işte Atatürk hak Kurdun deyn. Gelo acaba o qede bir o qede niye? İşte maaşken ay servindir. Çi qede bi ay daha ay apey maaşken ene daha tunek bun kısım kısım bir zon ser ma aynı vaj. Ama biz Atatürk zaten VC Samsun'u desmod VC Samsun Anadolu zaten yo askeri bi yo örgütlemeyin bi. Ama Kürdün örgütlemeyin Çin'e. Kürdün örgütlemeyin Çin'e ser bi. Tor Türk'ün hareket kerdiyen daha neteviyin tabii ki tun aydunun maaşken veştu ay başka ay tun yona kedi ama Kürt daha zaf Ermeni karşı Ermenun vindetyen yani tor Türk'ün cagudetyen. Yani o uluslaşmaz tam yo netevperestiz o tam yo netevperest raş niye bi yani. Xuseriyo bağımsız xuseriyo serbixwe yo fikirin çin yap yani ay ser kemasiyin en zêde bu ayıp. Çara hatun vistiyo pe işte Koçgiri bir Kurdun jaz ve xon kar ve nas sa may piyat may yo binun hatta maqariş yo binun me ayra ve xon kar asıl yani mir yaşman mir vaş fikir mi de Kurdun asıl Koçgiri kerdi. Yani asıl bimgeyişin ah. Çünkü Türk ah huma zaf redayişin huma zaf Çin yap kuvvetin zaf Çin yap navnetevi de zaf destek yiniz Çin yap ama Kurdun avakt huma heviyeyin yani umud yin çira be Türkun abi işte ama piya yo devlet virazen ma hakkı gen ma cay xu gen ya otonomi veya da başka yo çima gen o yo fikirin be ama Türkun fikir Türkun Çin yap Türkun huma hanzar nose dest çehra en fikir ma Atatürk yin be munharbet fikirin be o nıvaşken Başire Kürdistan ya da Rojavaz Torkir çünkü eniz yo tartışma be tartışmaz meclisi caver viraziyay hatta mesela Şeyh Said zaten her şey bellidir. Tabii ki manişken vaj yani mesela niyo yani çok mesela Şeyh Said kena mesela Şeyh Said niye mesele Kürduna mesele neteviye ya Şeyh Said yo önderi yo öncü yinip yani bilinçli olarak Türkun yo onu menopa qen onu menopa seme çiya işte Kürt qey vuruştu, çıçak vuruştu, çıkıyla vuruştu, ya yo ağa vuruştu ve marabayı dim vuruştu, ya şeyh vuruştu, müridin dim vuruştu. Yani yo fikirin Çin yap, işte köyün Çin halbuki o kadar niye yani? O kadar yo ağaz eşken önderi bikir, yo şeyh eşken önderi bikir, fikiriniz est yani. Dolayısıyla Şeyh Said işte yo fikiri azadi üyesi, ayrı Tahsin vazin kilim ki sevr sero vindire o ma yerini felatla mesela Ravşe Kürdistan sero felat çend şey var. Sevr yani aslında zaf Kürdün zaf yo Çin ne ardı yani. Honcuz holip se eğer se Lozan holiyerib yani madde 6 dedi 6 diye 6 çerit Kürdün yo hak daim. Çıkıda daim yani ucago Ermeniun ra viraşt başur uca yani Erzurum'a ciğer Kürdün ma eşken uca cir yo cabi cabici yo muhtariyet bici. Tabi na mesela vakı Kürdün eşnavut ser mesele anlaşma Berlin az vakti Şeyh Ubeydullah pe ayrı zaten yo uca yo kadar yo mesela bi aman Ermeni çıkıda yenitiya çıkıda cagen manigen ma Ermeni kavlini ama ma Türkün eşken jiyon bekir ma Türkün eşken hayat ko idame bekir ayrı aslında sever Türkün Kürdün zaf yo Çin ne ardiyan honcuz ma eşken vaz holipse Lozan. Bele spas kana mesela yani Kemalistun hatta Evroz goyme yani tam Japan Negrot yani koto zafı Kürdan her tüm hala Mustafa Kemal Keksi kan ez wazena ite yo qala vajim. Eğer besto. Yo dakika azne tamamek yani tıvac yani manay ser o münakaşa kin cevapı ez wazena na pers yani taybeti pers ki keksi der kerem ki var. Ya tabii kek Tahsinî yani tey ardî serê zonî ez nêwazena serê înan dubare bikî, serê înan qisey bikî. Senî kek Tahsinî zî va yani avantajê Tirkan ji ma ra zêde bî. Çünkü yî wayîrê yo împaratorî bî, dewleta Tirkiye jî o împaratora veciye. Fakat o wext ez vona binê xeta Azadî Cemiyetî biye. Qey veng mi yeno kamera mi cemediye. Bele bele. Veng yeno, veng yeno. Qey Azadî Cemiyet Cemedi Azadî Cemiyeti bena di lete. Yani yo Kürt İstiklal ew İttihat Terakki yani Kürt İstik çi ew komela ke İstanbul'da ya. Komela İstanbul'da Ali Cemiyeti. Kürt Ali Cemiyeti. Kürt Ali Cemiyeti. Kürt Ali Cemiyeti Seyyid Abdülkadir bu ne? Ya mate Türkon piya çi bikim. Yani ma inan ra mevîsim ma eger to inan bi ma heqê xo daha rehet genê. Ama yo qısım uca istiklaliya Kurdistanî wazeno. Mesela Türkiye o çax tengasiye de bi. Yani gore me ez vona eger Kurdon uca istiklaliya Kurdistanî de biyaminê pêser belki rewş ina nêbiyêne yani yo yani yo heq û hukukê Kurdan ez vana Kurdî daha zêde eşkînê biwretine. Fakat Kurdan seker Kurdan va ma toy zorbe inan yani zêde inan toy devleta toy Türkan hareket kerd. Bele. Bele spas yani na zaf mühim Emed Kürdistan Teali Cemiyeti. Tabii. Spas kana. Yani no mesela zaf meşkil ser münakaşa bikiri. Ya uca zaten o vaxt zaten Seyyid Abdülkadir o vaxt Seyyid Abdülkadir o çi yok özellik anlaşması yine esta tor çi tor Şeyh İslam Haydari İbrahim Zade diyor anlaşmayı dı madde diyor anlaşmayı özellik anlaşması viraşta. Ama o yok pereniken çünkü çi yani Osmanlı zaten etkin khediye bnişken veş İstanbul'a veş tuver yani. Ez belki mesela hoş ma nay münakaşa bikiri vakti yani mesela Koçgiri de Segmazani yani aşireti Koçgiri o Dersim yani piyaser piya yo mektup yani o imza keni vaştanê xwe doni Mustafa Kemal vakti vaştanê xwe doni Mustafa Kemal ucad vani yani vani mayo hükümeti Osmanlı avat Damat Ferit Paşa mayo yani piya ameyiş viraşto gereka otonomi bido Kurdan gelo şima hükümet Ankara nay kabul keno nikeno yani ay sero hükümet Ankara yani o ordi merkezi avan keno ordu şanı Koçgiri sero yani itara tevri Kemalistan zaf akerde ya yani zaf akerde belya pero bin ra tamam ama mesela o heti Kürdistan Taali eko serxwebûn wazînê ki Kadri Cemil Paşa, Bedirxan, Nuri Dersimi, Memdu Selim Kürdistan de nezdi belki nezdi 20 komeli inan esti heme Kürdistan'da. Yani Kürdistan Kürt handizi apolitik niye yani asas yani yo perrazı Kürdiz yani hadratiye xu lakin vakti Mustafa Kemal yeno Kürdistan yeno Anadolu hemme ay komelan qefilneno yani tarazı tevriyi zaf akerde ya yani hemme komelan Kürdistan'da her cadı Mustafa Kemal her cadı vano ki dikkat inan bikeni ini vazi Türkiye parça kiri ini ajani İngilizani o niverden o hareket bikeri zaf organize verba Kürdan vecenu ku Kürt bibi özne yani hareketa Kemalist saf ehemmiyet tananay ki Kürt özne nebi yani Kürt xoser rexistanı xo avan nekiri xoser meveci veri dünya. Kek felat muzaf qise kerd qısır mayın. Rewşê ew wextê Kurdistan sero wazenî baş. Yani ev ay çi divê ez behsê tay çiyan bikî. Yo mesela meselê mantıqê dünya o. Heta 1980 20 o merhale dünya imparator bibî. İmparator zêdeye bî û dünya devlet, ulus devlet vun ya ay zaf çin yep. Yani her millet yo devlet çin yep. İmparator Osmanlı hîris çoras hey millet bî. Rusya bî, Alman o qıde, Afrika endayı devlet çin yep. La kavgayı cihan yavun dıma dünya nizde 120 hey devlet peyda bî. Yani nizam inke ho dünya nume devleton ser asıl xu o vakt peyda biyo. Dünya ke parça parça İngilizonun göre viraşt, Afrika devlet viraşt, işte Arap ke parça, her Asya devlet viraşt ke parça parça. O sinor nere? Badın sinorun az pasaport nere, vize nere, gümrük nere ve en mesele ona için Çin'e mun kirdunun, mıntıqa kirdunun. Yani Şeyh Said bir pasaport, bir vize, dağıt yangu şin Arabistan, dağıt yangu şin mavaççı Afganistan, şin Şah Naklıbendi, denga şin Halep, sinor Çin'e, pasaport Çin'e, vize Çin'e, izin Çin'e. Yani hüküm devlet kumcaga vergi girotiyen o. Mazun ki dünya en proses, en süreç Westfalya'ya dest pekenu. Yani dünya Avrupa millet Avrupa koğa kim bad ayva piyen pasaport nungu işte elçilik sistemi nungu falan bevan. Yo en gure nevu hoyon Kurdistan. Yani mavunu ya devlet bana memleket ben parça Kurdistan ken çağır parça sadece çağır parça ne ben pasaport niyongu sinor niyongu hani ya propaganda filmi esa ya aya biraz yana. Ana yo aya deyince dünya de ideoloji peyda bin. Sovyetler Birliği'nin yanağı o Kurdistan ben sinor. Yani Kurdistan ne bense Mali, Mavaş, Etiyopya, Çad ya da Şili ya da Peru, Brezilya. Yön sinor Rusya petrol. Kurdistan hali 1980 Sovyet yani haya Kafkasya Kirt Çin Sovyet'in Kafkasya. Kek Ferhat. Kek Ferhat kamera xwe bine eğer ki sarê to naysen. Yani Kirt Çin Sovyet'in on sinor xwe. Mesela Xatbegi Cibri, İhsan Nuri Paşa hatıratın xwe vun. Vun maşi mada Gürcunur, mada Armeniyonur, maşi Sovyet art sinor xwe. Uca pe Sovyetuniz silah da ma. Ma silah da ma u Türkun ma piya ma ma piya Türkun ama da Yunaniyonuk. Yani Kurdistan ben sınır Sovyet o neviyo revş birazyon, durum birazyon. Dünya mazun ki siyaset devletin pinun pe jeostratejiye birazyon. Yani İngiltere, Amerika, Rusya hükümdar ay iddeyi nasta dünya hüküm biki همه dünya fikriyen. O vakit İngiliz ona fikriyen. Vun Sovyet ome Kafkasya. Ben oku bir yer Musul, Kerkük, C petrol miyabente mino Hindistan bıbık. Ayra gunaz ihtiyat neviyo nizam gın. Nizam yın çine bin? İşte Türkunet piyaken, Şah İranet piyaken İngiliz 1920 rape destek xwe Yunanyonga kaşken. Fransız destek xwe Yunanyonga kaşken. Destek don Mustafa Kemal, destek don İrun. Belge İnunes, mülakat İnunes, izahat İnunes. O mesele Şeyh Said Efendi diz, mesele 1925 diz, en husus temel yo husus beno. Mesela Şeyh Said Efendi laci haber erşavın İngilizun şun Şam'ı yenit haber don. Vun destek bidiyanma İngiliz vazen vun vun Türkiye var vun sizi desteklememiz jeostratejik çıkarlarımıza terstir. Şeyh Ali Rıza wazen û şun Seyyid Abdülkadir vînin İstanbul'u vun Seyyid Abdülkadir hani İngilizun rind şinasnen wa destek bîd ma o tabi destek nedun Seyyid Abdülkadir şun yo prelês Tirkun id xeber dun o merdimiz bin sebeb Seyyid Abdülkadir sebeb kiştişi. Yani ma, şi mantık mı göre di çi mühim virazyen. Yo dünya bena parça parça İngilizin gurekin ayê diniz Kurdistan kun sınır Rusya û İngiliz tersin ki o vaxt hükümdar dünya İngiliz bize inki Amerika çi ne o vaxt İngiliz okudu. Nizam dünya yin tayin kergen. Ne vaxt ki Sovyet bir ciğer ayra destek da Türkunu destek da İran. Va daha kuvvet devlet xurt itya verni Sovyetun bir ki و نیش bir cehde منو Hindistan bibin, cehde منو petrol bibin و این منطقه دست مکو. Kurdistan qerbun in gurî. Belê spas kira yani raştaya Türkan ne şart û şurt zaf şolnayı mesela alaka İttihat Terakki Kemalist û Sovyetun ser û xebatê doktora esti o waxt İttihat Terakki Kazım Karabekiriz biyandı xwe Bolşevik hesibneni. Yani vanî ma Bolşevikî, Bolşevikîn ra mektub nüsteni. Anadolu'da zaf rojname yeni yani çap kerdiş propaganda Bolşevikan keni. Mesela Yunan zaf mühim nika tarihçi Yunan İstan vanî ki İngilizan mar ihanet kerd. Yani nika wina vanî. Kek Selim tu wazenî no derheq tu ilave bikirî. Yani çok zaf vacı no vardı çin o vardı ambazo erciyayın zi bahs kerdi. Yani nizamak dünya viraziye karşı kırdım bir. Yani o şartu şurtun dünya ey vakti yani Kırdi çıkası xo ver dazi Koçgiri ra biger hatta Dersim'i şart dünya aleyhti bir zor bi yani na raştiya ki o sistema nizama neve viraziye kapitalist dünya vagı ihtilal Bolşeviku rapi dünya şart dünya bedliye ay göre ayar kerd Pierre kot rekabet İngiliziz Fransızız binizi وريشت ve karşı ihtilali Bolşeviku Mustafa Kemal sınasına Sovyetiz Leninizi rea veriyenegi Mustafa Kemal idi peymani dostane u Pierre Nedayişi Lenin u Mustafa Kemal vireşti. Türkiye von dostluk ve saldırmazlık anlaşması. Eyre yani Kadir Kırdo nizama dünya neve de sekfelat va u meb tayin kerdiş yani çare için yani. Evet. Çiyo ke ser ziyed ki çinu yani. Kek Sidar vazın toy vacı no derheq. Ya ama Kek Sidar vengeno. Evet. Va vazın no derheq toy vacı. Fikrim ki ma biyerin. Ambazan no hususi fikri xo va ez vana ez vana vazana tey çi vacı. Evet. Yani nizam-ı dünya karşıya Kurdan tamam. O hususu yani yo itiraz edilmiş için yok. Ama ma Kırdons ebe destê xo maz binê yani toy Kırdu tarafı i nizami bi qey mesela inki Osmani İmparatori Osmani hav şunu yani mümkün yok payravındu ama ma yani zorbe ma zede ma tey Osmaniyan gürekeni. Mesela nu hususen hareketi Bitlisi Şeyh Selim Şerki, Şeyh Selim Demili vane, Şeyh Selim Şerki vane Uz Bingolavi, Cavakçuravi, Evet. Uz Zazavi, insanu rasti zaf hejavi, yani hazaru nevsev desu hired hareketi Şeyh Selim'i Des şeş. Nê 13 Bitlis id. Tamam. 14 des ê 14. 13 14 ya o tür yo tarix bî. Mesela o çağ Şeyh Selimê Dimilî Şerqî şono çi Saîdê Kurdî ra vono bêr ma pîya qarşiyê in zaliman in Tirkon ma quwet xo bikim yê yew ma pîya hereket bikim. Saîdê Kurdî o çax vono ya in peygamber ocaxî nêzona ebe sed hezaran Müslümanî estê. Ma nê ez nêşkîna to înan qarşiyê înan çî bikim ti zona? Erê. Yani yoz mesela yani İmparatorê Osmanîyan roj be roj iktidar her ca vîndî keno. Yani Balkanan vîndî keno, Afrika vîndî keno, Rojhilata Naverast vîndî keno. Fakat ma Kurdon ma hîna yani zorbê ma hîna înan ra yo umud bekle kenê. Yani uca de yo xeta ma bîye ez vajî. Ha, eger ma tamamî qarşiyê Osmanîyan bivejîyênê, ma hêza xo, ma yani ma naf wertê xo de ma Yew viraştênê. Ha netice sebiyênê yani mümkün o belki netice farklı bibiyênê. Seyit Xan eşkeno çi kilm vajî? Tamam zaf kilm ma viyerê evet ina tamam. Yo kilm vajî yani yo nizam tamam o nizam est ama İngilizun hêverna waxt Noel binbaşı Noel aslında meyl yin Kurdun serib. Ini meyl çi qede me yani değiş bi. Ço bon ayrı qe qeldiyar meyl yin. İngiliz von ki von karşı Sovyetlerin yani Sovyetler bir Akdeniz diye en çi hol von en baraj hol köy Kurduni. Ama ini köy Kurd nişke ini köyün bepav Türk daha ol ini köyün pavin. Fikir o uca qe o kadar vat çünkü tabii o iç politikaz est yani hani parça kir daha rahat yönetmişik oz est ama Kürt kuvvet neyim diye. Mesela uca mesela Şeyh Mahmud Berzenci Güney yani Arap tor İngiliz'in işbirliği bir devlet ama Şeyh Mahmud Berzenci vuruş tor kerdi iş kerdi yani. Yani ayrı mesele yani. Tabii ama mazani ki belki o vased rapor yani çıra şu Kurd yani Rojlata Navin Ramava şu vezirtiye İngiltere teberi her rapor yana kıdoyo lakin yani perroyne raporun neticede yani gene no fikir ki Kurdistan ne bu yani İngiliz peni na politika sero karar dani yani zaf münakaşa beni ama peni de buna karar dani Atatürk'ün İngiliz'in sebebi başbakan değişker. Yani belekek mamyerim naha ronayış avan kerdiş azadi sero kek selim ez wazna tikilmki avan kerdiş azadi sero malumat bidîm ma o kek felatiz alaqay azadi û Şeyh Said sero qise bikero. Kerem kir. Ya Seyid Xan tabi azadi, rêxistina azadi o mewziya here ama heta mirabiye zaf kilm zem bibirnî. Yani azadi tabi nome o en zaf yani pêvatişi in cemiyet in komiter azadi ama bir azadi sewbîna nome nê rêxistinî zî îstî. Ma vajî tonî nê sey Kürdistan İstiklal ve İstihsal Komitesi nome ki mane komite xelasbiyayış û xuseri Kürdistonya. Tayn merdimiz voni Kürdistan İstiklal Komitesi niz maneye yani komite xuserbiyayış Kürdistanyo. Tayn tinya voni kilmeye komite Kürdistani. Toni voni Kürt İstiklal Cemiyeti yani Cemiyeti Xuseri Kürdistani o kelime ekseriyet voni azadi no vardı zi tabi cia cia vatê istiye. Tanên gore Azadî 1920 de, tonên gore 1922 de, tonên gore zî 1923 de ma ronayîşê, ronayîşê tarîxî no war de qet'î yo tesbît yo belge ma dest de çin yo. Xora program û desturname yanî tüzükê pro na rêxistin Azadî zî ma dest de çin ya. Na rêxistin tabii Kurdistan de viraziya, xusiyetiyê o bingeyîn esasî yo zî ino, destpêk seserrê vîstine de seg şima zî behs kerd û goştarox ma zî zonî, İstanbul de dest pê kerd Kurdon rêxistin xwe yê siyasî sey Kurdistan Tarîh Cemiyetî û ê komelkî yanî sosyal, ê cinî ê kulturî, weşanxane xeylek nêrû. Milletperwerê Kurdo merdim eşkeno vaco ki temêlî milletperwerêya kulturî ser o İstanbul de dest pê seserrê vîstine de dest pê kerd ama Azadî o çiyo ke hem Tahsîn û Felatî va, yani ey rêxistin bin zulmî û şarton a wexton de şertî herb cîhanî û virîyen de zî zaf ya bî vila ya terk ke ya zî în ser o tazyîq baskî zaf ib. Azadî Kurdistan de viraziya, yani xusiyet yew bingeyîn Kurdistan de viraziya û yo zî terkîbî yani muhtewa bileşim na rêxistin muhîm o. Yani en kêm 23 tene muvazzaf subay yani rütbe yüzbaşıye ra heta miralayî Kird istêgi ordî Osmanîyon de wexton muvazzaf bî. Cibranli Halit Beg zî înîn ra yew ma zon heta rütbe miralayî zî ûmo. İhsan Nuri Paşa seg ma zonî ronayîş Xoybûne de ca girot û xweverdayîş Ağrî de serektî kerda û sewbîna muvazzaf subayî istî. Yo xusiyet yê zî ino û enê rêxistinê İstanbul de viraziyê ey endam nê rêxistinon bî eyn ra zafî endamê Azadiyê a raştê merdim pers kiro. Ya eşkera ya nimitkî îtya de o destek peşt girota yani Azadî Seyid Abdülkadir ra biger ê bînon ra Seyid Abdülkadir ra mesela zimnî peşt girota yani tanî belgê ton vatiş ma dest istêgi enê işaret kenî ki peşt da ci fakat wi bi xo nişko İstanbul ra vîco sebebî tabî cayê ser o münaqaşa beno. 23 heb şubêna Azadî istiyê. Yani ene 23 heb şubeyên ma vace Diyarbek, Siirt, İstanbul, Dêrsim, Bitlis, Bitlisê di şube istiyê. Qers, Xinûs, Muş, Erzingan istiyê û ê Diyarbekî reîsî şubê Diyarbekî Qedrî ke Cemil Paşa ra wo. Ma vace ê Darê Yenî Tayyip Ali o yani Kird ma Zaza ma yo meşhur Tayyip Ali o ê Darê Yenî. Û hinî zaf derheqê na çî de ma vace ê subayê hereket çî ra pê Beytü Şebab şima zonî verî meselê Şêx Said de uca diyo cerebnayîş est Beytü Şebab ama ser nekotî weşt uca ra dest pê bikir uca ra çend subay şin remin şin Irak, Irak o bin dist İngilizon do şin İngilizu et İngiliz eyn ra xêlek malumat gêni Robert Knowlson kitabê xo de nomê înîne dono ma vacê Zeki İsmail Hakkı, İhsan Nuri, Tevfik, Ahmet Rasim Beg inî subay bî înîn fikrî ra xêlek malumat girot derheqî hem Beytü Şebabî de hem zî Azadî de. Ey ra Azadî ser o tanî belge û tanî çî istî tan xebatî û mêkerdişi. Eger ma biyere bingê azadî û muhtewê azadî ser bingê azadî yani ê cematkê komelkî hinya zaf eşraf, subay, roşnevîr yani aydın ê wextî aydını di çeşitî yo aydınêkê rewşenvîrêkê mektebon di wendo İstanbul di ya zî ordê Osmanîyon di ca girot û yo zî roşnevîrê ma yê tradisyonel yani geleneksel ê medreson sey mala, şêx tede estiyê. Esnaf tede esto, memur tede estiyê. Enê o bingê yê o cematî ina zaf dewicê ya. Dewicê û bacaron di tayn kesimê. Ama govdeyê û ma va sey o aparat û idarekerdoğ yo ittifaqo ku benatê ma va şêx, mala, beg, ağa, serek eşîr û toni roşnevîrî ya zî kwekîn eger çî bû eşîr û feodal bî zî mektebûn di wendo bî war rütbe sinî ma va muazzaf subay filan. Di kesimon ra en di qismon ra yena meydon yani tede merdim eşkeno vaco yo sentezo binê klasik û modern hem ideolojik bingê de hem dini motif zaf xurtiye. Xora bacik ambaz behs bikir meselê Şeyh Said û Şeyxon de û motif milletperveri yani milliyet fikir milliyet milletperveri tede estiye ne ideoloji de ideoloji bingên sero oma awan kerdişi. Yo platform netevi yo ez vana. Netevi û heme her kesi eger merdim vaco komel cemaati Kurdistan ê wextî her kesim ra tede istiye. Ha temsil kabiliyeti çend o ew yuna mesela ama her kesim ra insan tede istiye her fikr û ideoloji ra muhafazakar dindar ra on ra biger hatta seküler Evet. Pozitivist moderno inson tede iste yo sentezo. Ez wazen yedi de kilm bikir o warê diplomasî de xêlek têkiliyên alaqeyên esta. Yani ma vacı yeno vatiş ki Haleb, Bağdat, Basra de tiyond alaqeyên biya hatta taynon göre şubeyimiz bi. Ama çiyo zaf mühimi alaqeyên û Sovyetun biya. Evet. Yani Sovyetun do girot, konsolos yine de mektup şawit. Hatta des maddon ra yo peyman veşta virazi Sovyetun do uca zaf balkeş ogu yani o ideolojik sentez yin göre xelek çiyek radikal tede istiye. Mesela yani çiyo hit dindaron ra hiç şeyhon ra mallon ra belki kabili münakaşa o tede istiye semedo Sovyetun ra destek û yardım bigiri ideolojik men zaf ona nerm bi o çi göre Sovyet göre bini merdim toni tespiton tede venen en peymanon de encisi yo xusiyet yin estu. Ez niwazen derkir çiyo raşta merdim vaco azadî sero esto ama peynir ez wazen vace ki lazım o azadî sero cigêrayîş virazî. Azadî ceyên roliyê hareket Şeyh Said'i de çend est biyo, tesirên çıqas biyo, duwarê diplomasî de komê de do giroti. En belge gistiye bir mavacı Ruski ra açernayışı, zon Arapki ra bir açernayışı. Yo cigêrayîş o hera biyer vireştiş ihtiyaç ne de esto. Ez Evet. wazena vendirim. Evet, spas kena. Tabii derek azadi de tay xebat esti xebatan ra xebatan ra mühim zi arşivi Sovyet abi yani arşivi Sovyetan de sero xebat biya ne çigo birez Kek Selim vay. Nê alaqa ino işte konsolosun Sovyet no name no program ni piyer arşifun Sovyet de esti yani bi. Belê kek Felat yani çi go yeno münakaşa kerdişiz alaqay Şeyh Said û azadiya. No derheq de tu wazenî se vacî muhakkak tu hetî kî ra malumat tu hina zaf o. Ez îta de yo not vacî Felat Özsoy keyê Şeyh Said ra yo. Wazenî no derheq de zi çî vacî tu yani şima çiqas nizdî yewbîn ra? Alaqay şima famîlî keyê çi ya? Yani Şeyh Said Efendi kalik kalik min o. Ez o qıda vacî. Pirik min Mehmet Zeki Efendi tuernî o. Tuernî pil o. Ver yid biyo pil. Ver pirik xud biyo pil. Hatta dos punç sere, dos çer sere ver pirik xud biyo. Mesela hareket dest pekena Şeyh Said Efendi pirik me erşavun kelaxsı. Erşavun ke kekon ke Şeyh Şerif Efendi ve Şeyh Hüseyin Efendi'ye. Uca bunun. Ki mesele azadi Kurdistan û şert û merc Kurdistan gonço rind Kek Felat wazên bewni kamera ra sanki tu binê nonî kamera ra. Tabi şert merc Kurdistan çi? Binina biya var, binina sarê xwe biya var. Ona tamam. Yarın. Şert merc Kurdistan o vaqt gonço rind mütala bikir. Çünkü Kurdistan o vaqt fiiliyatı bir parça. İngiliz û hatta sinor inki sinor inki Türkiye û Irak yani sinor Hakkari ca girot. Vilayet Musul û Kerkük öşt dest xwe. Fransız zeg Tahsin va umbaz va va û hatta Antab Maraş o mıntıqa girot dest xwe. O yo het İran ho hüküm kün, yo het işte devleti Osmaniyun esta. O serek Kirdun ise İstanbul'u. Seyyid Abdülkadir o Bedirxani'nin ekseriyeti İstanbul. Kürdistan'ın aşirti esta, şeyhti esta, bekti esta ama hüküm yön verini zaf nimendo. Çünkü mıntıka yenet koğa biraz yo. Irak'ı koğa biraz yo. Kirdun Irak'ı devleti İngilizun o Arabun dotya munur. İran'ı Kirdiyo Şah İran dotya munur. İsmail Ağa'yı Şikaku Seytahi Nehri Braze Seyyid Abdülkadir miyabente yino İran'ı koğa östü. O Bakur diz Kirdun her cihanı yoğunet yino Arminun dopyor. Yino Gurısun dotya munur. Koğa diyor Güngışya'ya sürgüne biya memleket yinga sed hazar insan varış ve het Edeni het Maraş het Anadolu Gemme Serhadı katıl qital virazyo hem Armeni kişiye hem Kürt kişiye Güngışya'ya o sinor Kirdun ay Levi ay Baku yok hat harbu o harb Osmanlı'nı vursun. Yani hatta siyağı umme hatta kanigaş umme sola xunay zagın umme vurus o insan gamme Şeyh Saidis o merhalat wiz gammo şu het çiyam şu het şu het pirun ya tabi halgen katliam ben kirk nişken xo bixalis ta kirk monun gurid ben yani aşir kirdun kuen monun katliam tayiz kavşun katliamı vinden vinden müdahale ki mesela Şeyh Hasan Efendi ab Şeyh Said Efendi kavşuna katliam veciyon Arminun ben Karabagunu nimnun nizde şahsi hay Armini ben uca nimnun hala vurus yen Erzingun en Arminun ben teslim vurusun kön Osmanlı tabi pe Hasyana İttihatçı pe Hasyan fermun yidun fermun yidun Şeyh Hasan gamın yön het gelbe şarma uca gelbe izun yön gelbe şaşaş xod nimnun yom mağarat. Hema ra mağara vun mağarê Şêx vun mağarê Şêx Hesen. Gilbeyij aye ra inkê ra zi murid Şêx Heseni. Şêx Hesen uca şeş aşm xu nimnön İttihatçıyun ra remnön. Tabi Şêx Hesen hem melim Şêx Said Efendi yo, yani seydeyi yo, malayı yo, şêxi yo. Hem iz Şêx Mele Selimê Dimili yo. Mele Selimê Ayzon lehzek verê kekdar va mesele 1902 3 4 mesele Bitlis Mele Selim feqi Şêx Heseni Mele Selim û Şêx Said aynı medrese aynı waqt wend. Yani umbaz medrese yo binone. Ayra mun ailet ekseriyet vaciyana vuna mesele aslında 1925 1902 dest pê kerd. Ya giredayı ucay. Çünkü o ay hem umbaz yo binone hem iz merg yin tesir yin binon ke yo binon ke Şeyh Said Efendi zaf mütesir bin merg Mele Selim dima. Mele Selim o Şeyh Ali Kaliki Kamran İnan 1902 waşt yo devlet rê devleti Kirdun rê Bitlis xwe ceribna fakat qoğa veciya nişke remê xweşt elçilik wirisun Tirkî zerê elçilik yin vet kiş xeniqne anam bana tesir zaf serkena û Kurdistan diz mesele Arminon ver teşkilatlanma viraziyo. Tay teşkilat viraziyo ama zaf xurt ni. Ama azadi helik niyana xwe zey teşkilatı Kürt Tavi Cemiyeti, Tali Cemiyeti yan jî ay teşkilatı İstanbul'u viraziye zey ayun ne viraziyana. Mesela azadi teşkilatı nimitkiya yani illegala. Kanunen şubeye Çin'i, resmiyetiye Çin'i nimtik viraziyen se teşkilatın Arminon viraziyen komite nimitik o tüzük ye program ye üyeyi resmiyeti neyse manızun desmat Çin'i o nimitik numeyez se hayalet o işte Tayvan Azadi, Tayvan İstiklal Komitesi, Tayvan Komite İslam falan çok zaf son fakat teşkilatı illegale ayek ez zuno Şeyh Ahmed Laci Şeyh Said Efendi guniye xud Felat beri ki biyeri no babet sero no tema sero yani ma şa miyan şardivani ki Şeyh Said fetva veti vati qatl kerdiş Ermeniyun raşt niyo yani gelo no derheqte fetvayı nişteki yani est içini. Çek Seyid Xan, ayık me şnavut mi Şeyh Melik şnavut. Şeyh Melik sağıye xud hem keyid mi güveştari ki hem ma piya hapс tip hapс diz çend benim var. Hatta o vakt niştiş umbazun tay umbazun vatış iz niştir. Şey Kadıköy'ü yo Ermeni kilisesi yo kilise Arminon'un yo keşişin papazın Şeyh Melik'a xovun vun belge yo maddestir. Şeyh Said hember kırkırış Arminon'a fetva do. O fetva xod tabi hem karşıyını vindet mazun ki pe devki epey izahat inun est. İşte api Şeyh Hasan karşı vindet, Voxu karşı vindet, Remmo dora şu ve tay Arminun ki fakat yem vat yani yo fetvayı astan nişteki hama destet ina qal Şeyh Melik avatiye ay fetva Şeyh Said Efendi vo eğer şuma vazense mal mülk xo bidyen me peş şerta bırışyen bidyen me ve me dest çok çok nişkön cesaret nikön karşı mı ver verni me müdahale mal mülk xo bırışyen bidyen me از اینکه نیشکن پرون شما بید وقتی شما یا واریز شما پسر و مثل از هم مال شما بیا پره پسر دون شما همیز o malga çı gelirek çu varidatı umo از o varidat şuma teslimi şuma ken o ku şuma in zulüm ancak eşken be bir şekil bepav. Çünkü Şeyh Said tesiri tay aşirun ser be fakat tay aşirun ser niçin yap. Mesela Zırıkun ser kısmen be ama Hasan Yun ser be. Ama Cibrun ser qismen bi. Ma vaj tay eşîr est, Serhad ê, Sipkî est, Celalî est. Tesir yin ay eşîron ser çinyeb. Ayra nişkin, kuvvet xu nişkin bipaw û yoz teşkilat yo askeri çinyeb. Ancak pê medrese pê malona pê vaazuna vatiyen. Fakat mazlum ki wiha yin veciyo û yin ra duyes hey qic qijik girot himayê xwe înî kê pîl duyes tenon kê pîl zewicnê yin ra yo kênas dawa yo arminî dawa yo alevî xunis û nomê kênas nibedilno nomê kêna lustik biya û bad hareket ya Şeyh Ali Rıza işte şu sürgün bad sürgün ra gêrin a medrese newi ra virazin Şeyh Ali Rıza medresê xwe aya cinî on kön aşçiye kön ciniyek xizmet medresî kön aya ciniye û maaşê yê dunci heq yê dunci aya ciniyek heta aya medresa bî 1974 nun dem feqî aya medresa û bütün feqîyon medresê Şeyh Said Şeyh Ali Rıza nun aya ciniyek wo nume aya ciniyek iz lustik biya û hem Armeni biya hem ciniye yo Alevi biya û waş ki en tu di münakaşek vecên işte nun Armenon nuviriyor nuzun nun Alevin nuviriyor münakaşe bu da o ayra mallek uca tedrisat ki wende piyorun nun lustik wo artık nun ye weş biyo xırab biyo aya nuzuna fakat nun uca ana yo mesela aya diyiniz Şeyh Ahmed Laci Şeyh Said Efendi huma rahme xu pek kir min xwe tira persa va apo tira von tu şît yo ciniya Alevi wo nomê ez min ra van ki nîn min vîr belkî de aqrebê ma zon nomê cinîs va doğru va şît dadî min kêm ib va şît aya dadiyê min a bîn do me va ana dewê ma kiştê dewê yêne diyo dewê Alevîn bi va aya va aya cinî newî yo qiciyê cîr bi va a va min şît yê we û dadiyê hani süta nesivun ya. Destmaz yo binona nibiriyon va yaz Aleviya. Yani en münakaşek biraziyên Aleviti, Sünnitiye ser yani tabi mantık inkera unyenci. Ma ne o temaser kek Ferhat. Ma ne o temaser çünkü tu bahsê qalkeşoş Ahmed kerdine derheq azadiyê Uca birumde. Şeyh Ahmed ina va Xalid Begê Cimri Yusuf Ziya Beg wiz Cibri Yusuf Ziya Beg iz Cibri û Hemzeyê Miskê û Hasan Xeyrî Beg Zumay Seyid Rize yo va inî ome kê ma ver bun mal va yo xoz bî ver aya xoz dest na Qur'an ser dest na silah ser sond wend babî miz şahide en girîkyo. Semed xelasiye milleta ucat karar diyorsun. Tabi ki tay meselon haber dun, tay meselon nivun. Helik ana mesela en sunvendiş diyor, gorey Şeyh Ahmed 1923 yani yiva vist hire en karar do. O helik en karar iz do, Seyyid Abdülkadir iz destek do. Hatta Şeyh Said Efendi vendun Seyyid Abdülkadir, Seyyid Abdülkadir radra bir Kurdistan hani en وقت ها شون یه وحین مگه ویاره یا zaten از گون از کردستان نیو علاقه من و کردستان زاف نمند و مسئله قدر کردستان و شما دست شما بکیرن اونا قال واجیه یا سید عبدالقادر هم 1925 دواتو همیز verayı دواتو حلق حرکت آزادی ویرازیانا چی Xalid Begê Cibrî talimat dun İhsan Nuri Paşa 1924 24 Eylül aşmen nowinid talimat dun ce von hareket bikiren o vakt İhsan Nuri Paşa û Beytü Şebab şun Asuryon ser. Fermon diyor o wext Asuryon û Nasturyon daha doğrusu Nasturyon Nasturi. Wali Hakkari dest no wali Hakkari ser ini şin xeftiyên müdahale bikin. Xalid Begê Cibrî vun qarşı Türkon hakikat bikigen mazun ki aya roj xeftiyên Atatürkiz bikiş. Atatürk aya roj û muho Erzurum'u hu ke çi Xalid Begî ya da işte resmi ziyaretgah çi devleti. Erzurum'u deprem biyo Hasan Kalat Atatürk'ü cünye xu umeo deprem aya roj xeftiyên Atatürk bikiş bace vazgeçmiş. Ne tik bahsına mesele ki ne ki bahsına mesele. Fakat o şu büküş numeyi mazun sini talimat yume aye mazun aya roj Kasım Ataç Kasım Kor Bacanak Şeyh Binbaşı Kasım. Aya roj şun piyorun ihbar kün. Vungullah heyen tükişin işte ayıken göre Xalid Bege Cibriyo, Yusuf Ziya Beya, Şeyh Said to destek donca falan bevan. Aya roj ihbar kün. Now ini kün talimat dim. Talimat İhsan Nuri Paşa şu Xalid Beg Erşat o talimat kün dest devlet dest nun Xalid Bege Cibriyo, Yusuf Ziya Beg ser. Yivi tepçiyen venden Şeyh Said don guntiz bir Şeyh Said merdimun fino miyabente şun ifade xwe xunesi dun savcı vun ya wezextiyaro bu wusal se ez şunu ifade xwe dun me ifade mi ihtiyat bigen pe talimata tay merdim kün miyabente xatır gönül falan ifade xunesi digen Şeyh Said efendi aya mesele ga pe ucaga dağıyon ve şun şuşak şuşaga yem piyasa işte kırıkunet döve kırıkun şuşak mıntıka kırıkun merkez şuşak özel merkezi o döve pila ucad yem piyasa aşire zırıki o Hasani o çi o aya mesela diz Laji Şeyh Ali Rıza Efendi çi gayon İstanbul gayon şu Seyyid Abdülkadir diyor İstanbul gayon Kırıkunu Rasun Şeyh Said Efendi ucad yem piyasa müşorekin haber şovin Xalid Begi Xalid Bega haber yana Xalid Beg mira viyare ya از nişken müdahale en guri şuma sekense şuma bikigen Şeyh Said hatta vun vun ya ez askeriye nizunu guri min yo yani ez merdim qoğin niye strateji zuno niye çi zuno Xalid Beg ma حبس raveş tibi verni en guri kur Xalid Beg vun ula ez hine ki hat tepiştayo sigo خلاصیه میز بینه زحمت ها شما سکنسه شما بکیرن سید عبدالقادر از خبر شوین وون مرا ویاره یا از کردستان زاف نزونو شما سکن بکیرن İngiliz vun belki de destek bit şuma işte mıhte haber do. Halbuki o yüz İngiliz nu yo muhbir Türk'un polis Ahmet. Velhasıl uca karar sarıldın dun. Tabi münakaşe ben fakat mun ailet ayık vaciye ya Şeyh Said Efendi üye azadi nu. Çünkü Şeyh Said Efendi hususiyet yüz. Şeyh Said Efendi بخوه postnişin tarikat-ı Nakşibendi yani Nakşibenditi Kürdistan'ı pek de xatuna benavla. Yo xet ye xet nehri yo xet Seyyid Taha'yı nehri Babi Seyyid Ubeydullah nehri yo. Yo xet biniz Şali Paluyo. Şali Paluyon mun zazun Seyyid Taha mun kurmuncun. Seyyid Taha işte Şeyhun Bitlis, Şeyhun işte Norşin, Barzanyon, İran, Şeyh İran, ay Zeron, piyor icazet xu Seyyid Taha gen. Fakat Şeyh Zazun, mava Şeyh Kelaksi, Şeyh Çon, Şeyh Süeriyek, Saviyeni, Xalifon, Uzun Savat, Çi, Silvon, ki Mala Boka ki travon. Yen Şeyh Adem het heni ay zere icazet xus ki Şali Pali ra gen. Ana Şeyh Hasan icazet bayk xu ra geno. Api Şeyh Said Efendi. Şali Pali icazet Nakşibenditiye postnişin dun laj xu dan Şeyh Hasan. Şeyh Hasan nidun qijun xu. Şêx Hesen don birazê xwe don Şêx Seîd. Şêx Seîd bi xwe serek yo teşkilat yo yo organizasyon ayra nibin çi üye azadî nibin endam azadî fakat destek don ci warê cîrkün û on kê xwe on piyeser pê nome yina xeber don işte ilişkin on re eni yo ayê diz Şêx Seîd duestî bî. Mesela Yusuf Ziya Beg duest Şêx Seîd duestî hususî. Mesela Doktor Fuad duestî. Doktor Fuad doktor niyo, baytaro. Nome lakapî doktor ama bi xwe baytaro. Şêx Seîd Efendî pêz xwe, diwar xwe yo müddet teslim yî kerdim û yo desteyî pê pê niyê piye duest yo bînûnî, umbaz yo bînûnî. û Helek Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya Beg tepişên Teşkilat Azadî fiilen kona teber. Çünkü o kadar yo teşkilat ki ço çoy nişinasnin. İlegal yo teşkilato û merkez tepişiyor, sare şiyo. Merkez kişi bini ço nimunin. Fakat mazlum ki tay hususiyeti in hiç cihera tekli niyere. Mesela mesele Şeyh Şerif û Hasan Xeyri Bey. Mesela Şeyh Şerif helik şun xarpiyet ser merdumun xud uncen piyet ser şun xarpiyet ser şun ki Hasan Xeyri Bey ben misafir yi yo şew ke yidmunun. Wo Hasan Xeyri Bey wazen wo Dersimir yo mektub nisin. Von heya mara haber niyor wa Dersim hareket nuk. En mektub tepişyon en mektub sera Hasan Xeyri Bey xanıknen. Yani kişiş Hasan Xeyri Bey asıl sebep ki o mektubu mahkeme kaydun mahkeme vecnence Hasan Xeyri Bey tu Şeyh Şerif şuman mektub erşavut. Şuma wo Dersim heya mara talimat niyor şuma hareket niki ce xud vindigen. Şuma garşta şuma ne erşavut ne erşavut falan bevan neticet xanıknen. Mazlum ki Şeyh Şerif ve Hasan Xeyri Bey piya müşore kyo, piya hareket kyo, keyid mun, pe yo di tenuna diye pe dise hirse tenuna bir misafiriye. Yani tekiliyen, ilişkiyen o kadar viraziyen. Ya da işte Şeyh Said Doğra şu Diyarbakır haber erşavta Doktor Fuat'ı. Yani kay Doktor Fuat çünkü teşkilat azadi o vakt etkiliyor nume vu şinasyon o mıntıkı Diyarbakır hassa bena hassa sen bena ve zon و zon Doktor Fuat'ı bre xwaşon Şeyh Mehdi Dungaşın ve Doktor Fuat چون yed xeber don wo haca hati pe yem piyasa müşore xu ken wazen bu çi Fehmi Bilal o Şeyh Mehdi peser erşavençi peser erşaven ve Şeyh Said Efendi Fehmi Bilal hin ucad munen ve ben katip Şeyh Said Efendi o Fehmi Bilal ki mazlum ki çizniyor sünnizniyor yani epey münakaşa serbin Tayfun işte asıl xu ezdiyor, Tayfun asıl xu kökin Arap falan. Ama mazlum ki merdim oku seküler o. Ama evet. Bir katip diye Şeyh Said Efendi kerda. Hatta yo anekdot estafun çi Salih Beg yeni o çi Hacı Sadık Beg valiyer o yo dete niyen piyasa çi wo amfak niyen piyasa vun maşin fehmi kişen. Kayvun hon namaz nükün, o nükün, o nemetikiz un hoş şimün. O şarap şimün, Şeyh Said gavun. Vun ma vun ma vun izin bedma vun ma fehmi kişen. Şeyh Said Efendi yes bun. Ya vun şuma için namazı o geceyi, vun o söz yo güne yo. Fehmi hon mektubun min nisun e. Ho tercümanı mirkün e. Vazifek medocu ho onca e. Vun o me alakadar kün şuma alakadar kün. Ayrı bir çik şuma alakadar nükün. Şuma karış ve min ne ne verdin? O hare fehmiz kün. Ona mesela gın zunyene yani mon Diyarbakırcı vun işte Şeyh Said Efendi ona o hare fehmi kerda. Ne verdi o karış fehmi fehmi işte katıbı. Ta fehmi zunaya yo insanı hotaş zun zune. Şeyh Said Efendi katibe kerd. Mazun ki bazı hazar newse u hotay çer newse nova hotay punj. Heyat xwe dewam ke Diyarbekir dinyê xwe bedila. Belê tu binê qêlek qêflê wazin yanî ta diyo çi nefes bigir. Yuna anekdot yani esto tabi mi wendo çiqas raşta nizana vuni yew kombiyayış de yani münaqaşa bî ku Sovyetan de alaqa biyero ronayış. Hanc tayê qarşı amey verva vêcey vati vato Sovyet işte komünisti Bolşeviki ma Bolşevikan de alaqa awan nikenî. Şêx Said vato yaw ma re rejimê inan lazım niyo. Yani ma re dosti lazımî. Eger ma re ardım bikerê paştê ma bigirî sarî çiman ser ma alaqa ronenî. Yani ma re çi lazımî çi lazım komünisti komünist nî yani heme dünya de rejimê ciya ciya esti rejim inan ma alaqadar nikeno. Kek Seyidxan in merhale de ez qayila yo çî vac. Belê, kerem ke. Nomê yin iz ma de estin ki nîn min vîr çî ra hêt Tekman û Xunis ra Şêx Seîd Efendî di merdîm erşawît Sovyet. Di merdîm mektub virazyon meselê qirikon ra pê Ehmed û nizon çinê nomê yin ki nîn min vîr bacê belkê biyo min vîr înon erşawên Gürcistan. O wext Gürcistan ho çî dest id, ho Sovyetun dest id 1925 id. In merdîm şîn la pêser nîn, bên vîn. Hema raz o mintiqa von işte in di merdîm şî bî vîn. Tay von kî in merdîm şî rasê uca xeber erşawita fakat nîşkê pêser biyêr. Tay von ûmê sinir id kîşiyê, tay von uca id mênd. Ama Şêx Seîd Efendî hem warişt xwe waşt ki tekiliyê xwe ilişkî xwe Sovyetun dikin, warişt xwe waşt İngilizun dikin, devletun dünya bin dikin. Netice kot yo qoğase tu çend destun xwe ziyad ki tu konca dünya re devlet bî destek bî و hey hol fakat şert merj dünya o wext ini mümkün niye fakat Şeyh Said mühim mühim diyor diplomasi hem varış ve devleton tekiliyorun hem iz mazun ki mektup de ariye. Aşirun kirdunga imza de ariye varış vaş ki o vakit cemiyeti akvam bir her Birleşmiş Milletler cemiyeti akvam bir mektubun berşav. Semed Ayvaz bütün aşirunga mektup varış. Name nişt, mektup nişt. O ay mektup bace tepişiyen taykun des devletun Türkun tay niz bace tepişiyen. Yani Şeyh Said mühimmati dava diplomasi fakat o zımıston biyo, serd biyo, pık biyo. Çünkü mesela mayvon aşme Şubat. Çile destpeker aşme Sıbatit hani ego dösiri Sıbatit mesela teqeya yani vakt kelm biyo şart maj zımıston biyo fakat Şeyh Said ay mesela onu net biyo yani zeyn hani divon zey Taliban ne fikir yo alaka min o dünya yani se dünya o okla yo fikir çin ya biyo se yo Şeyh Raz yo Şeyh Raziyede se yo sereki netewi fikriye o yani buna buna aysano bele tek Seyid Khan hani gayri vajiyen Şeyh Said hani Çeçenistan'ı Şeyh Şamil çibi Libya Ömer Muhtar çibi Kürdistan'ı diz o yani Şeyh Said diz o manişken var Şeyh Şamil ula seküler işte Marksist yani mavaş liberal ya da muhafazakar. Şeyh Şamil şeyhim ama sereke Çerkezun ke sereke Çeçenun ke Şeyh Said biz şeyhim fikri bi mecri bi Şeyh Nakşibendi Şeyhim pilip ama Semet Kudüs'ün varış ve koraka yani karşı yo binun dıçini. Bele bele. Eşkere. Bele xwe Martin van Brunissen o kitab xwe ağa Şeyh u devlet na mesela sero weş vinden yani heti sosyolojiya cemaat sinibo o kadar o hareket o cemaat ra vejena yani hareket verba sosyoloji cemaat bibo xwe ser nikone. Yani vakti yo cemaat perroyi dindar bu hareketa netewi zi mecbure gore yani şartını şurtani cemaat xwe hareket kena. Bere tahsin az wazena na biri qabrito. Kek yani Felat va ma zanî ke Şêx Seîd Licê ra qasid şawito Diyarbekir bi yani azadî de alaqa na re qisey kerdo demekî yani seg Felat şi va alaqa yê esta azadî de. Hareket yani sinî dest pê kerd dest pê kerdişa pê tay vanî ke inisiyatîf azadî ra vêca azadî yani teber de mend no derheq de wazenî sebacî sinî dest pê kerd sinî verd şî û çira hend wexto kilm de yani bin kot. Yani çeşitli rivayet est tabi. Mesela Hasan Şiyar von von ca ver 24 diye diyor. Palo diyor toplantı kerda Şeyh Said. İşte a toplantı Hasan Salih Begi Hani Şeyh Şerif ay çonten ay ileri gelin ay mıntıkaz vende cidday uca toplantı kerda ca veriz. Yani o çıkas yo toplantı bi ama o vate Hasan Şiyaro von göre a toplantı isyan gerek Eylül 24 başta kir yani baş serverdayış yani isyaniye serverdayış gerek 24 dest başta kir o vakit merkez yiz vazen ki hani aklıma grede yine azadi esta piyat. Merkez yiz vazen ki botanıp Botanıt bikir Botan daha het Kauna daha het işte het İran'a het Çiya daha nizdü het Irak Başir Kürdistan het Rojhilat'a daha nizdü. Aya pe bun vazen işte uca bikir işte göre planı ava planlama yeni işte vaxo çi bir Dersim vaxo yenica isyan saraverdeş başta ket aşiret Dersim ve Persivas bigi mever düşman uca bir ve ey serhatiz çi bigir şimali bigir yani en per o per bigir mever uca düşman bir o Cemil Paşa zade pinyanişi milli aşiretiz o perciyel bigir mever het bin xetra o perra pe tiruna va düşman bir yani ona yo çiyo derg vaşten ki yo perdayış derg viraz ve takit Türk'ün bişik en azından ya Türk ucara vej yaz mecbur bir masal ruş yo masal münakaşa bikir nevara münakaşa bikir ha uca bir masın ser fakat AYP vaxo çi tepşen devlet Halid Cibran'ı tepşen Ziya Halid tepşen Tevfik çi Şeyh Said tepşen virazen yoz adı Hasan Xan Hasan Halid Bey Hasanan. Bele. Edi inu bejin gerek ini piyaşır Bitlis. Da'ibin ben Bitlis ama ay binun Şeyh Said işte ifade xudun von neben o çi bu kaymakam mutvayi Çin ve radun e Hasan Xan Halid Bey Hasanan şin ifade gen yüz bu alaqı min tori için yo prakasyon aslında vazın yo prakasyon bikir Halid Bey ne verden prakasyon bikir aslında güç Halid Bey zaf yani kuvvetli o ağı aynı zamanda çirazyen yani alay Hamidi Alaydunaz yani ucaraz evet. Komutan yani. Uca ne verdin tabi o ne verdin yo piyerde içidir ya yo sülh verazem ifade kudum alaqı min için çir zaten verna Hamidi Alaydı karşı devlet azinde bindat çir niyetimiz o kadar çin yine zişavin Hasan işte Halid Bey torunu görünüyor. Eni Bitlis ra xeylisyen. Tabi Halid Bey ben Bitlis çira ben yani منطقه gerek منطقه Cibril na ben uca ne ben çira ben a Karaköse serra uca uca Erciş ra o opera ben bu tabi o işte herkes son zaten o çi şavan not şavan Hüseyin Paşa Korer von işte mer çora ashab altının beşav tabi o von şifreli yani altın beşav ama mer merdun beşav ama bixalis vız bilinçli olarak şavan tabi Pierre insan malumat zaf ki von ki von Hüseyin Paşa aslında bin tesiri çiydi bu Şeyh Said Nursi'di bu. Çünkü Şeyh Said Nursi Şeyh Said Nursi hem tor İttihat Terakki hem tor teşkilat-ı mahsusa ilişkiyi esta ama yo hayal kırıklığı von ya Türkiye'nin hayal kırıklığı aslında yer şu kot şu van kot sev münzevi yo hayat guret ama homa çi est yani zerre tor Türk'ün est tor Türk'ün hareket bikir ayrı ne verdi mesela ayo Kırkan toplantısı o felat va a toplantı o hatta Şeyhiyen uca Şeyh uca yo Şeyh von yine yo mala von ki mala ya herhalde von وقت ama وقت qurbun nemu çok qurbun sara bikirse von caiz niye von. Waxt guyn new manke guyn bırışt un caiz niyo. Yoz qarşı Rusun vejin yani ay di ilişkin vejin. Qarşı tekili Rusun nişkin vıraz. Çünkü Rus yani o ay vur noktut qarşı vejin ama tabi o yo bahano yani maksedin zaten Çin'e tor bükür ama etki zafi Hüseyin Paşa aşiretun seriz yani göremiz zafi çi lekolin o kadar von Şeyh Said Nursi yani etkiyi açiser zafa. Tabi güzün pere xonişka xu bixalisiniz ayrı mesela. AYP ya toplantı Ayser bena ama azadi uca ben devre dişi. Çı kadar ben devre dişi. Halit Begoy zaten tepişyen edi Cemil Paşa'yı zaten ya kun ben etkisiz yaz şey o rivayet zaten vaştik xu işra beni dur kir. Beni dur vinden yani zanabuni dur vinden. Hatta piyo pilyin işte Martin va Brüssel von pilyin von Kasım Beg herhalde. Pilyin Kasım o zaten Caverşin İstanbul. Ay biniz ne verdin? Apin ay Kadri Cemil Paşa yerin ken etkisiz ne verdin hareket bikir. Yani şma caver var ya yo mektup şavut yo kasıt şavut yenir falan. Yani o kasıt zaten şu yaz ya meş zaf önemli niye ama zaten yeca bir eveng vindi. Bir eveng vindi. Yüz bir eveng vindi. Mahmud Bey milliz bir eveng vinden. Qe bir eveng vinden aslında tavırsız yani eğer isyan beni yani serverdeş beni çi şüerse ona beni verda şüerse hükümse xurtibse tama kuen tor. O kadar niyebse ma sakin ma aja vindir ma beni gösteri bikir acaba kumetaşın diye o hatta beni tavırsız vindir. Halbuki zaf xurt yo aşirata. Aşirata xurta zaten Şeyh Said ifade xura pe vejye yo kasıt şav felatız başavan Halit Begir. Halit Begir iş artık mera vejye. Yani o mana ki azadi hem devre dişi menda. Şima desta çi yense ay bikem merak meken az hola ama şima eşkense çık şima asıl derim ki zaten Şeyh Said zvan von von az ini işi niye vernid biya niye peynid biya. Takdir mukadderat huma o kadar az binata kota binata و men miser و miz o kadar davun o kadar yani. Yani onun mukadderat onun mukadderat men miser و miz o kadar devam kar. Tabi niyet için ne zımıstun çi bekir ama tabi yo Türkiye bunu yo öngörü yo politik ya zaf yo politik heraz çini hep o zımıstun zaten devlet her ca takip kena ha çi kena mesela yo cadiz ene tun Türk tepişên İstanbul'u çi vasıfoy kara vasıfoy tepişên ay ifade xudun. Von Yusuf Ziya mara emu mahat maravat işte Kürdistan herkes hazır şar Kürdistan hazır isyan bekir. Şima hani meclis gruba yo bir gruba dedim bir gruba yo adi Atatürk'üm gruba dedin karşı Atatürk'ün muhalif Atatürk'üm. Şima destek bimase ma uca eşkin yo çi bekir ah Atatürk'üz ben zayıf şimaz eşkin hüküm xubyan meydun yani. Ay ifade xud o kadar. Demek yo hani devlet zaten hayin ene mesele esta yani. Mesela çıkıda biya yani hay sakin Kurdun müşereket azadi zafi istihbarat kin est o asker xuz zafız ber Kürdistan semi Nasturi a mesele falat mesele Nasturi ker bahane zaten asker xuz yaş yaş kırış Kürdistan uca ker çi hazır ker yoksa ego hazır mekerdense vakto isyan başta ker ay tabur asker çıkıda kot hareket o xire. Yani caver me vindetir ama çi vakt başlaken çıkıda başlaken o belli niyet ama yeniz ne vaşte yani bükür wısar yani zımıstun bitak mun vorid yani nişkin hareket bikir zaten nişkin hareket bikirse ma daha zaf çi bikir zaten kuvvet Kürdün daha kem 25 000 insan ama Türk daha zaf modern daha disiplinli daha çiyiniz est yani tecrübeyiniz est çünkü hem Balkan'ı Kafkas'ın her ca piyade kar karşı komitajın piyade kar yo tecrübeyiniz est ama elema tecrübe han Çin o ayga zaten serkerdiken yani ay verni de ay zaf es zaf zi asker dikkat bike zaf mala şey. Mala şeyh zaten yo askerin çine ki yo Şeyh Şerif bine milis komutanı kerda zon Yadin Paşa bine zon Yad Muhammed Avaz ay senin çun her işte Caver mon Hamidiye alayid min işte et, o Pervin et Halid Bey Hasanan o Kerem Zirki ay ferzende ay bine askeri tecrübeyin esta ama honc göre Türk'ün yo tecrübeyin çin yani daha tecrübeli daha hur daha silahınız cephaneyiniz aynı çip. Yani o zimistun tabi hareket ken Çolig, Çolig ra şin genç, şin yani Darê Hêni, Darê Hêni ra şin Piron, hêve şin Hanê, Hanê ra şin Piron, Piron de işte a mesela 13 yani tam êr 13 Şubatı diyor teqyana. Evet. Teqyayış zaten uca yeni çi yeni uca. Esker yer çun zaf insan mu Şeyh Said eme ziyareti bikir mun aynı çun ha firar est. Yani devlet geri aynı zaten ay ke mana yen mun inu bidi ama yizbun ma nişkin bişima. İn ma etera ez Şeyh Said ma etera şiyasa ama xur bigen beriye. İnke ez ki azatiya hol nu yani. Ama yeniz niyet yin ez ki yok yerleş beş tabi. Yani zaten seme aynı name. Seme o iş ame. Evet. Me çi bikir. Aslında Şeyh Said farkında iş farkında ama nişken ve verini bigir. İşte tuara bense münakaşa bense birayı Abdurrahim yine askerin münakaşa ken silah takiyen ay silah takiyen zaten her ben vela o kadar başlaken evi maddes cad sare darim evi genç gen dar yeni gen dar yeni ra pe ay pe zaten ben vela hem Şeyh Said zaten Şeyh Said Persin arraj biz min vaşten o kadar ama mı mukadderat takaşıvım dest mit niye yor ay taka çıkıyor takasa taka. Belê spas. Kek Sîdar na yo çigo zafiyan qaşa kerdiş yani vanê işte Aleviyan hetê Şeyh Said giroto nigiroto yani tay mazanê gımgım de Mehmet Şerif Fırat o yo kısmı Hormekican devlet het ca giroto ama perminaz mazın ki Şeyh Şerif şu ki Hasan Hayri Dersim haber şavuta yani o no hareket tıbbini yani perseyzi belki çi tu mavaş tecrübe tu zanayı tu hina zaf bu no tevre Aleviyani karer o heti şıma heti varto sini be Alevi may o mıntıkasını evnirine hareket. Zaf teşekkür kena. Euro desu hire sıvatiyo. Salvegera nevew hawtemin raperine Şeyh Said Efendiyo. Ez no husus de şahsi şehid-i Nemir, şehid-i Kürdistanî, Şeyh Said Efendi da hemî şehidanê Kurdistan bi rêz û hürmet yad kena. Pas. Nika verê na Eleviyê Karêrî ê Gimgimî înan seker sen neker verê ay ez bana ez wazena çi yo vacî her du ambazanê min ê hêja serê senî dest pê kerd û heta senî şiyo ez nêwazana o husus de dubare kî yalnız çiye esto Azadî Cemiyetî yani zê rêxistin azadî û xweybûn hetê min de zaf rêxistinê qedîmê mühîmê û rastî jî sedî da sed cî netewî ye. Ez ayê vajî mesela Azadî Cemiyetî serokaya Cibranî Xalid Beg o. Xalid Beg kam o? Albay o. O çax albay bî. Yusuf Ziya mebûs o. Doktor Fuat veteriner o. Avukat Tevfik Bey avukat o. Mella Abdurrahman şair o. Kemal Fevzi şair o. İsa Nuri Paşa paşa o. Kadri Cemil Paşa Avrupa'da wendo. Rena Tayyip Ali insanê de zana û rewşenbîr o. Fehmi Bilal hakeza. Yani insan kaytê ni insanan ken, ni zatan keno tu nêşkîna vajê wellahî rêxistina azadî paşwerî biye, feodale biye, nêza çi biye. Ni pêro o çax yani örtê milletî de insanê naskerdîşê, insanê. Cîvakiyê qedr û qîmetê înan ortê toplumî de xêlî ro. Eger bêro serê şexsiyeta Şêx Seîd Efendî. Şêx Seîd Efendî be xo o wext dinya dîya. Şêx Seîd Efendî şono Erebîstan, şono Heleb. Şêx Seîd Efendî însanê de dewlemend o, zana o, medrese wenda, întelîxent o. Yanî nî xusûsiyetê bijartî pêro rastî Şêx Seîd Efendî de estê. Nika rojê Abdulmelîk, rehmetlî Abdulmelîk Firat ez î jî îta yad kena. Ebe rêz û hurmet ma ard ci rê konferansê ma amade kerd. Yoy, yew, konferansê de pers kerd va, Efendî, Va vanê kalikê to İngilizan alîkariya kalikê to kerdo. Va eger İngilizan alîkariya kalikê min bikerdênê kalikê min dewleta Kurdistan viraştênê. Biyê. Eya. Keşke bikerdê. Ma ewro no halde nêbînê. Ma ewro no halde nêbînê. Eya xwezila bikerdênê. Tam tersine va İngilizî yanî qarşiyê kalikê min bî. Eya. Zaten kalikê min va İngilizan darda kerd. Tabi yani mesela awa yani ayî kî vanê nê hereket işte Tirkî vanê ya gêrîcî nêza çi yani na zaf şaş a, na zaf xelet a. Yani semedê mi, semed mi Kek Seyîdxan rastî Ömer Muxtarê İtalya çi yo? Libya. Libya. Libya pardon. Çiyo semed mi yani Şêx Seîd o Anthony Quinn dünya de artîstê de naskerdîş o. Juyê de zê Anthony Quinnî serê Şêx Seîd Efendî eger fîlmekî biviraştênê, jiyanayî bikerdênê roje, bikerdênê belge ha to ra muxtarê Ömer muxtarê Kurdan. Yani ez îta ra wazena çiyê bîn vacî, ma gerek serê koka xo siyaset bikim. Ma koka xo ra çiqas dûrî kewtîme, ma xo ra jî dûrî kewtîme. Ma kimlîgê xo ra dûrî kewtîme. Ma nasnama xo ra dûrî kewtîme, ma adet û torê xo ra dûrî kewtîme. Ma yew Che Guevarayê mi hew Bîngol de ê Çabaxçur de ro. Che Guevarê mi Hus Wismon o, Che Guevarê mi Şêx Ebdurehîm o. Ha. Zanayê min Şêx Seîd o. Şêx Seîd o, Sadîn Telhe o, Yadîn Paşa o. Yanî ma xo nas nêkerd. Ez to ra vajî yanî ez no xusûs de rastî ez xo xo rexne kena. Yanî ma eger serê koka xo ma hereket bikerdênê belkî ma nî rojan de nêbîme. Êno vîra min ma 71 de dest pê kerd ez o şax kota zerre ez Diyarbekir de zerre de bîya. Ma yanî verê pirnika ma de hereketê Barzaniyê Nemir esto ma o nêzanitinê. Ama ma Kuba zanitinê, ma Kamboçya zanitinê, ma Laos zanitinê, ma Vietnam zanitinê, ma Ho Chi Minhî, Giyap nêza çi çi tamam. Ma nînan bizanin, nî çiyê de rind ê, ama verde ma gerek ê xo bizanin. Ma ê xo nêzanit jû, jû jî yanî ma qarşiyê yî vejîyayî. Ma va o hereket gerîcî yo nêza nîya û haw yanî no xusûs de rastî xeletîya pîle bîye. Ez aye vajî. Nika ma bêm serê mesela tabî urtê mîletî de xêlî yanî ma jî heşînenê vanê Xormek, aşîra Xormekî îxanet kerd, xayîn bîye. Gorê min no Gorê min, gorê tarîxî no rast nîyo. Ez yo nimûne vajî. Mesela dewa ma Cafran girêdayê Hamame ya. Wextê serhildana Şêx Seîd Efendî de dewa ma girêdayê Ferxanî bi. Ferxan nahîye bî o çax. Nahiye müdürî Tayyip Elî bî. Tayyip Elî to jî şima jî rind zanê kê müteweliyan ra bî. Eya kalikê ez texmîn kena kalikê rehmetlî İsmail Heqî mütewellîzade bî. O tir niyo? Qıcı çinê bi ez texmîn kena yani bir apey apaz apey Aynı kiyere, aynı kiyere. Aynı kiyere yani. Evet, aynı kere, aynı kere. Ez ita rahmetli İsmail Hakkı yad kena. Ma rahmet Amin. O çağ nahiye müdürü ucay bî. Mesela ma min pirikê xwe ra, min dewjanê xwe ra, min kesî ra neheşêna yani ferxanciyan û yani yo hereketo xirab kerdo qarşiyê ay dew ma. Mesela dewa ma benatê Karêr û Bingol dera. Yani new deyê Karêrî vanê ya, vanê new deyê Karêrî yani dewê Elewiyanê. Bu husus da dewa ma binê ferqiya aye esta kek Seyidxan. Bele şima Çolig ser. Yani dewa ma ciranê Çaniya, Ferxaniya, Koseva. Yani ani devê ma vacim Kırdı, Piyer Kırdı ama Sünniye yani. Mesela hareketi Şeyh Said Efendi de dewa ma de yo apê dadiya min, yo biray, yo zi piyê Engin Kaygarak, şima şinasnenê. Bele. Piyê Engin Kaygarak rahmetli inan ra vanê kê Bilandan namê piyê yi Apo Süleyman bî, yani min şexsî jî zaf hol min nas kerdînê. Ez texmîn kena 81 de dünya xwe bedelnê. Mesela nî di tenî yani apê dadiya min piravatine Rıza û bakê Enginî Apo Süleyman nî şî toyha bî çekdarê hareketî. No mühim o tabii. No zaf mühim o tabii. Yani yo rena dewa ma ra Süleymanê Weli vatêne wuz ixbar kerd va wuz koto hareket ber Çorum cezaevi de Çorum hapishanesi de uca dünya xo bedelnê. Zerrê hapishanesi de, zerrê zindanî de. Yoz dewa ma mesela nî hîrê hebî ez înan îta yoy ve yoy yad kena nî ninan toy hareketi bî. Mesela yani seni erzenê serê Çan û Ferxanî dewa ma Cafran Piravanê dewa ma qijê înan, ixtiyarê înan, ciniyê înan yo sere ra zêdêrî çî kerdî, wayîr vejiyayî. O husus de xeylî dewijê ma işkenceyê zêde dî. Ama kesî teslimê Tirkan nêkerd, ti zona? Mesela Ferxan, Çan ma bî eqrebê yo bînî, ma bîyê ma yo bîn ra ma bîyê xal û werzayê yo bînî. Ma yo bîn ma heta inkê yani bêguman eger yo taziye bibo sedî la sed yî ênê taziya ma, ma şonê taziye înan. O tür yo alaqê ma, yo ilişkiyê ma esto. Mesela Ferxanij belki Kek Selim înan yoy ve yoy şinasneno kê Kulukreşî, xalo Tayyip falan ya ay pêro xalê ma bî ti zona. Yani alaqê ma û înan ina germ bî. Yani mesela maz xormekê ti zona? Ha o yani ma nizran tabii. Ha maz xormekê, maz gırêdayê xormekê ama mesela Şeyh Saidî de devê ma, dewijiyanê ma yani ena yo çiz kerdo. Mesela yo rej yani tarix. 77 bû, hewt bî ez û rehmetlî şehîdê Kurdistanî îtara rêna yad kena Ramazan Adigüzel ma pîya şî Çan. Semêd propaganda ma şî. Ma va ma şim Şêx Sidiq Efendî ma ziyaret bikim. Şêx Sidiq Efendî o çax yanî rûsîpî bî, şêx bî, pîlê înan bî. Ma şîme kêyî, ma şîme destanî, ma xo da naskerdîş. Mi ra va to bê îtya ruenîşe. Ya mi va efendî mi va îtya cayê mi hol o. Va nê nê va ti bê îtya. Ez nêşiya tabî mi şerm kerd ti zona. Erê. Mi şerm kerd ez nêşiya. Mi va cayê mi hol o. Ez nêşiya. Va nê va bê îtya. Ez rêna nêşiya mîlet mîlet va yaw efendî vano bê îtya şo uca. Şêx Sıdıq biney otoriter yo şêx. Ti zona. Tabî ez şiya uca. Yanî ez ina serê zanîyan nuşta ro, mi ra va rehet ronişe. Min rêza rêz û hurmetê xwu nîşan da. Ê tabî min min bayk xwu ra zi otiryo çî diyo, ti zana? Belê. He. Ondan sonra tabî baco min va, min va efendî ti qey venga min da te ez arda îtya? Va ma Pîrik şima ma ra wayîr vecay, ma yî xo vîr ra nêkenê. Yo yanî a qale mi Şêx Sidiq Efendî ra heşêne. Belê. Belê kek Sidiq wazen qale xo pê. Ez yo çî vajî zaf muhîm a. Mesela Ferxanî, Ferxan ra veya Çan ra omênê kê ma Perengûk ra. Yew sondê babîyê mi, sondê pîyê min serê serê goristana Şêx Mistefayî bî. Goristana Şêx Mistefayî Hecî Çayir der a. Uca wa. Mesela eger sond wanênê serê goristana Şêx Mistefayî sond wanê, wenite. Tabî no xusus de rêna karîyer Kariyer eya no terefê hereketê Şêx Seîdî de yanî nêkewto ci feqet xeylî însan şiyo Karêr û Karêr î muhafaza kerdê. Belê. Yanî cinî şiyê, îxtîyarî şiyê, qijî şiyê. Yanî ay muhafaza kerdê. Î nêdê destê dewleta Tirk. Yanî ay dewl î no belîyo, no kifş o, no her kes naye zaneno. Ti zona? Ama ama serkerdo karêrî yanî xorbek mesela karêr pê zorbê yî xormekî. Belê. Yanî mesela ma vajim Darebî, Axaköy, Şîrnan, Maskan, Saxyan, Korkan pêr xormekî yanî Pîrcan tey dewlete hereket nêkerdo. Yanî karêr de çî şer nêvirazîyo binatê dewlete û çekdarê Şêxê Seîd Efendî de nêza çi de. Ha kotî bîyo ez yî vajî no Vartoy de bîyo. Varto de kam kerdo? Varto de mesela uca Feroğlu estê, înan ra vanê Feroğlu. Mesela Karêr de Küçük Ağa, Küçük Ağay toyê dewlete gure nêkerdo, Karêr Aşîreta Xormekî Karêr de tewayî ez vana bêteref vindetê. A bêterefîya înan çekdarî nê sîvîlî çî kerdê, sîvîlî şeveknê. Mesela ez mi zaf însanan ra pers kerd kek Sêdxan. Yew va Mi va Yadîn Paşa şima dî? Eya, vatinî Yadîn Paşa omênê şiyênê dewê ma. Ê mi va şima hîç yanî zulmê Yadîn Paşayî, Yadîn Paşa û çekdaranê Yadîn Paşayî şima rê tewa teda zulm kerd? Va haşa. Mi yoy ra, mi yoy ra nêheşêna kî. Yanî çekdaranê Yadîn Paşayî o mintiqa de mîletî ra heqaret kerdo. Tam tersine pesna yî kerdêne. Eya. Ha Varto de biyo, Varto de biyo sebebê yî esto keko, ez aye vajî, sebebê yî çi yo? Mesela uca no tesîrê Hamîdî Alaylarî zaf zêde bî. Yanî verê hareketî, verê 25î no tirkî vanê alan hakimiyetî. Belê. Aşiretlerin alan hakimiyetî. Belê. Yani herkes wazeno hukm bikero. Hukm bikero. Ya. Ya. Hukm bikero. Mesela o çax binatê Cibran û Cibran û nî Feroğluyan de zaf qewğay veciyê, ti zana? Zaf hadisî çêbiyê. Ama nî hadisî serê Kurd û Kurdistanî niyê. Serê mesela Kurdî niyê. Belê. Ha ez aye vacî. Zaf hadisî çêbiyê. Dime ra tabî aşîra Cibran quweta xo Hemîdê Alayî ra gêna. Daha zêde o mintiqa de wazenê tesîrê xo nîşan bidê. Serba naye xeylî hadîsî binatê nînan de virazînê. Nînan de Mehmet Şerîf Firat qaytê nînan de kam estê keko? Nînan de Welî Axa esto, Mehmet Xalit Firat esto, Zeynel Firat esto, Haydar Dîkmen esto o çax. Nînan de teyna Mehmet Şerîf Firat zê mîlîsê dewlete gure keno. Mehmet Şerîf Firat o çax Kanîreş de yanî Karlıowa de tarat katîbî bî. Tarat katîbî yanî Yazı İşler Müdüriyê ma Tirkî Yazı İşler Müdüriyê Qaymeqamî bî. Eger qaymeqam bişîyêne cayê îzne î onîyêne gureyî ra ti zona. Ya. Ama nî Welî Axa, Mehmet Xalit Firat, Zeynel Firat, Haydar Dîkmen nî pêro însanê wendoxî bî. Nî memurî bî. Ha Mûş de, Gimgim de, nêza çi de. Nînan ra ti onîyena tarîx, tarîx de teyna Mehmet Şerîf Firatî alîkarî kerda, î kerda. Ha dewlete o yanî dewlete waşto çî bibo yanî o Cuwa pê zi yani cuwa pê zi waştı go yani ma vac mükafatê nê bigiro yani cuwa pê zi ama dewlete o jî sekerdo dewlete o jî sekerdo o jî sürgün kerdo. Qaytê 1930 de wi sürgünê Sivasî kerdo. No zi enteresan tabii. Ya mi zî no ya yani o sürgünê Sivasî kerdo. Sivas de wextê mendo dime ra işte mektubî nivîsnê dewlete ra vato ya min hande alîkariye kerde çî kerd nêzana niya kerd ha kerd dewlete dime ra o ruşno çî yani o sürgünê yî vazno ra o ruşno Hena texmin kena amo. Mesela nînan ra eya nînan ra Kek Seyîdxan nînan ra Haydar Dîkmen Haydar Dîkmen însanê de wendox bî cinîya cinîya Haydarî Dîkmenî Cibran ra. Ya lajaya komê belkî yani şima şinasnenê Fatma Dîkmen esta nawa îtya Hollanda de ra. Hollanda de belê. Ersin Dikmen bî, Tekin Tekin Dikmen bî. Belê Kek Sîdar wele wext ma nimend. Bazen kilm kiri bibird ma maalesef wext nimend. Ez rêna yani eger rastî îxanet bikero ma vajin baba îxanet kerdo mesela yani hani algı algı nêzana Zazakî çi yo vanê işte xormekiyan Famkerdiş, fambiyayış. Famkerdiş ya. Famkerdiş vanê xormekiyan çi kerdo, îxanet kerdo. Babo yani kamcî cephe de, kamcî dewe de benatê xormek û çekdaranê Şêx Saidî de herb bî. Mümkün yani tu Sancak bi sancak. Gera da sancak bi. Bi. Mümkün o belki tey ya ama yani ne zana tabi ayı xormeki veya mesela sancakta esti xormeki xormeki mümkün o ama tevayı yani belki spesifik biye ama tevayı aşira xormeki hele çide can nevreto. Mesela Doktor Said Kırmızı Toprak o ci xormekliyo. Bele. Vallahi vakt ben men kek Seyid kek Sidar. Yani ez wazan gerek insan bizano tizana. Sen ne daye? Kek Seyid Ne zana vakt ne wazana vakti şmaji bilgi yani ni hatta Mehmet Emin pardon Tahsin Sever bile kitabı xo de nivîsneno. Ha ita mesela no kitap Hatıratı Binbaşı Kasımiye. Yani min no kitap ni rojan wen rastî min no kitap de jî semedê eşîra Xormekî min yo çî nedî. Yani ez vana ya Varto de biyo kamî kerdo Mehmet Şerif Fıratî kerdo ewro Xormekan ra ewro Xormekan ra ebe sedan insan welatperez bizzat na aşira Ferhat Feroğlu ra tizana. Mesela örtü mesela netevi de gürekene, karkene yani karir de ni serrane peyni de ebe sedan xortu kene ma ni hareketi neteviyan da gürekene xevetini hatta nikajı devam kene. Spas kana. Çend ma her yer yo deqament yani ma program 2 saat rav yerno tekrar nibeno ma wazeni sabahına tekrar bunu program orada şuma her yer yo deqa vaqt şuma est xalı xo pe zahmet vajan yani mazani ki Lolan eşire Lolan ra tay ame idam kerdene mazani ki eşire Avdalan heti Şeyh Said Cagrotto mazani Dersim dizi ببره والله از وازانا از وازانا چیه واجی mesela Xıdır Alan vani Yadim Paşa Ferhan de birindar benu Xıdır Alan darebiye Xıdır Alan şonu tedaviye Yadim Paşa'yı keno. Bele spas. Annaci yasta. Bele. Kekserim yo dakika esta yo halakı Ya ez no münasebeta heme şehidoni Kurdistani Şeyh Said û Ambazoyê û heme çar parçe Kurdistani şehidoni Kurdistani yad kena û şehid milleti ma Kurdone. Spas kena. Spas veş Tahsin. Yani eşkena peni de geçi matam ne ber sere bini vakt nimen ama ez vazenim eni vacit çıkas zayıf bi çıka xati yinz bi piyeriz eni sereverdeyi çi diyor kahramanı çi gome destin ker ama ehem destin name ayrı ama piyerin ez piyerin ez çi taraf xura piyerin teşekkür kene o çi yin piyerin yad kerdiş kene ama mühim ayak ma o vakt ra vakomani o vakt ra gerek ama ah bir am eğer ma eğer çıkede ma çıkede davranmış ben çıkede çıkın ma ser çıkede ma davranmış o ma bir am xuvir daha oldu yani. Spas Ferhat. Yani zede vakti ben teşekkür ken o yani yad kerdişi hareketi. Ser tabi malumat zaf diye. Çok bizun ki kahramani çadesta ihanet zuca esto. Qoğat tabi der bu dercu kiştişu merdiş yüzüz ama şeref yüzüz, haysiyet yüzüz. La ihanet Bitlis'idiz biyo, Ağrı'ydiz biyo, Dersim'idiz biyo, Mavac çidiz biyo. Vartodiz biyo, Diyarbakır'diz biyo. Ki Cemil Paşazade'niz biyo, çok bahsi Cemil Paşazade'nin nikyon, yıkuşun alikari eskin. Fakat. İşte nomê Xormekicun veciyo kek Sîdarî zi va. Divê gunçowin gurûn binê Kurd mişore bikiyo. Ez şima teşekkür keno. Rica Roj şima xêr ib. Hurmet keno hemû şehîdûn Kurdistan ver. Kek Sîdar tu zi yo deqay tu esta. Ez zaf teşekkür kena tabi tu no hewto newe hewtemîn salvegera Şêx Seîdê Nemirî de tu no ard serê zonî. Bi rastî Bîngol yanî Çewlîg golê de kûr o. Merkezê nî hereketî yo. Yanî ma ez mi va ya eger ma wazenê serê koka xo siyaset bikin ma gerek yanî şêxanê Palû, ê Govdereyî, Sidiq Begê Valiyêre, Yadîn Paşa, Sedîn Telha, Şêxê Melakan, yanî Mala Siwar nî hetê ma de, hetê mi de yanî qedîm ê, rastî giran ê. Ma ez wazena rastî na mesela senî kek Tahsînî zî va ma çî qisey guret zêde qisey kerd yanî geçmiş vanê ya. Belê. Eya ma zêde o qisey kerd ama ama emro îro ewro se yanî ma gerek bikim semekim ma gerek semed yî zi qisey bikim. Yanî Çewlîg no xusûset zaf muhîm o. Tarîxa ma hewa uca yanî serhildana Şêx Seîd Efendî ez yanî senî 1091 de raperîn Kurdistana Başûrî de bî veya şoreşa Îlona mezin yanî şoreşa pîl senî bî ez vana eynî şoreşê de henên bî. Ma gerek nî şoreşî yanî gerek qic û pîlê ma gerek jenerasyon û dima ma gerek nî şoreşî nas bikê serê nî no şoreş senî bî çi merhale de bî yanî serkirdayê nî şoreşî kam bî? Belê, 40 ambaz ambaz ikaz ken. Yok yok qal xilas kena. Ha. 47 serkirdayê şoreşî amey îdamkerdiş nînan ra 32 tenî Bîngolay. Zor spas. Belê temaşakerdoyê ercayê ma me pênî yewna yo bernameyê xo ez heme embazan rê zaf spas kena. Embazanê Çarpel Medya rê, embazanê teknik rê spas kena. Embazê ke bi komentarê xo destek da ma, komentaranê xo destek da ma înan rê spas kena. Şima temaşakerdoyê erciyan rê zaf zaf spas kena. Bimanên weşiyê de yewşemê şima weş bo hêvî kena şima yew roja weş ravîrnî bimanê weşiyê de heta bername bîn. Hatırım.